Halo guys, welcome to back my channel with me Pete Doyan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Andes K135cc. Gimana kabar kalian semua? Semoga sehat-sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kali ini saya masih di Rangkas. Aduh, saya di sini belum jalan, belum ini ya, belum hafal. Aduh. Jalanan pegunungan memang asik nih. Duh, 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 duh. Main-main dulu di Rangkas, lalu kita balik kanan. Motor kotor semua, habis kehujanan. Apa-apalah. Tadi di sini nggak kerekor nih, kehabisan baterai. Nggak punya baterai cadangan. Belum kebeli. Hanya mengandalkan casan, bikin casan sederhana di motor buat ya darurat aja. Oke, batalion. Aduh.
Mantap, sini banyak ini, banyak batalion Brimob, tentara Indonesia Raya. Buset, ekstrim banget. Masih hutan ya, alami. Oh, jalan sampai lesot ini, licin. Kayaknya terlalu ngirit nih. Oli samping ya sederhana aja, boros enggak, ngirit ya enggak. Aduh. Ada kodiklat, berarti komplit buat sekolah. TNI juga ada di sini, mantap. Waduh, aduh, polisinya banyak yang tidur. Buset dah, sampai segede kebo, etap polisi tidur sampai gede. Sekalian be anu gedenya. Oh. Ya mobil ceper mah kena ya, motor metik. Mantep. Tebingnya dibaluri adukan semen. Cewek ini mantep, berani tikung-tikungnya. Mungkin udah terbiasa ya. Saya mah baru kali ini lewatin jalan ini, nyari rumah temen pun tadi nyasar-nyasar ya. Ya maklum lah, namanya kesalahan saya juga, nggak dilihat-lihat dulu di Google Map. Biasanya kalau nyari alamat itu cari dulu di Google Map, dilihat gambarnya, sini belok sini, udah pasti ketemu. Ini mah enggak, semalam itu saya lupa, ya udah nyasar, untung aja ketemu. Tapi nggak apa-apa, nggak jadi masalah, nyasar juga
itu adalah suatu pengalaman, jangan sampai terulangi lagi, karena dari pengalaman buruklah kita bisa agar lebih waspada, lebih berhati-hati lagi untuk memperbaiki masa buruk